fanno conto loro, se non erro, va via cosa quì. Bè, insomma, ed hè Massa Marittima. Fanno conto noi, cusì hè pallavolo cusì. Poi per aggirà, mi sembra un 25 in automatico lo fa. Solu il punteggio. Solo il punteggio. Sì, quando inizia la partita. Fabio. Sì, fà a nostra. Oh, dai, dai, tenta! Emilia, vai! Dai, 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 dai! Vai, brava, vai, vai! Eccu, vedi? Dai, dai, dai! Vai, vai! Nò. Vai! Dai! Dai, dai! Nò, nel sensu, perchè adessu cambianu campu. Sì, sì. Rimani quì? Sì, sì. Almenu quì, perchè eiu avevu cambiatu tuttu, poi. Metti chì facciu un intervista. Oh, chiudiamola subito sta partita, eh. Subito sta partita hè chiusa, eh. Quì ci hè time out. Nò, nò. Questa hè a... Senza fermà. Ah, vedete, ah, time capsule, nò? Time out. Ma secondu mè hè fermatu. Bloccu tuttu. O mi mettu à fà u scemu, per dì. Dai, fà un'intervista, va bè. Vieni. Vieni davanti à l'intervista. Buona. Anche perché ci sono altri tre. Nò, bravo, dai. Dai, oh, oh, dai, dai, dai! Questu hè doppiu toccu. Dai, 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 dai! 21 à 21. Nò, hè fermatu. È puntu o ùn puntu? Nò, hè punizione. Nò, quellu hè un fischiatu l'arbitru, fischiatu l'arbitru. Chì cumanda l'arbitru, nò noi. Dai! Ma le professioniste ce l'hanno. Quelli che giocano in Serie A, Serie B, mi lasci da solo così. Sì. Bona!